Doncs benvinguts al canal de YouTube de La Bàscula, a la tercera càpsula audiovisual que fem en joves artistes del barri de Barcelona, on donem veu a cantautors, MCs, grups de la ciutat i del barri, que puguin, mitjançant una entrevista i un petit concert que gravarem i ho podreu veure en aquest cas amb l'Àlex Sardinero, l'Ex, que ho emetrem al canal de YouTube a les 8 de la tarda del dia 12. Benvingut. Moltes gràcies. Bueno, nosaltres ens coneixem de fa temps, de tota la moguda del rap d'aquí de la Marina, del barri. I res, farem una petita entrevista ràpida, com vam comentar. I una de les preguntes que tenia allà sobre la taula, que sempre em va tocant allà al cap, és el tema de la marca 038, marca 038, que és el barri. I què és per tu? O sigui, a part de que és el 038, que és el districte i és el barri i és el que vincula, però per tu i per vosaltres en si, què és el 038? Bueno, yo creo que aparte del código postal, somos todos los chicos del barrio que tienen un sueño de triunfar con la música. Más allá de ser un código postal, para nosotros representa algo más grande. Jo diria que com si fos una escena, no? L'escena de joves MCs, de gent que fa rap, que fa hip-hop, d'un estil o d'un altre, però que us sentiu identificats, no? Amb el Sí, completamente. hashtag 038 ahí a tope. I bueno, jo sé que ara estàs començant, fa 3 anys vas començar a fer lletres i a fer les teves cançons, i ara treus un disc, no? Bueno, más que un disco es un EP, una maqueta de 10 temas. Bueno, 10 temes, per Sí. ser un EP està de puta mare, o sigui que 10 temes que els has creat durant aquest últim any, has estat fent les lletres tu, les bases... Bueno, llevo 2 meses con esto, no llevo mucho, pero he hecho yo las letras. Para las bases pues tengo a un colega que se llama Apache Beats, que es una máquina, y de ahí salen las bases y las letras de mí todas. I com ho feu això? O sigui, tu primer estàs a casa, agafes i hòstia, tinc la idea, tinc una idea que vull desenvolupar i fas la lletra, després això intentes agafar-ho i treballar-ho amb el company que et fa els beats, o com ho fas? Com és el procés que fas? Bueno, yo le cuento un poco la idea que tengo sobre el beat que quiero, sobre lo que quiero hacer, sobre lo que quiero hablar, y a raíz de eso pues él desarrolla el beat y cuando a mí me pasa el beat pues yo hago la letra. O sigui, que tu tens la idea com en el núvol allà, en el cap, i dius, ostres, jo vull parlar d'això, aquesta és la meva idea, ell va per una banda i després... Sí, después pues él me pasa una prueba, me dice que sí, así me gusta y tal, y cuando le digo que todo ok me la pasa y yo ya empiezo con las ideas que ya tenía. I aquest col·lega és d'aquí del barri? És No, es de Sants. De Sants. O sigui, que ell passa a casa seva, treballes amb ell una estona, parleu del que seria la part musical, com sigui la base, i després doncs... No, la verdad que no nos hemos visto, ha sido todo vía WhatsApp y llamadas y tal. Yo le digo, mira, le escribí un día y le dije, mira, tengo esta idea, quiero hacer esto y me gustaría que fuera sobre este palo, y me dijo, ningún problema. Yo te voy pasando lo que yo voy haciendo y tú me vas diciendo si sí o si no. Molt bé. I en aquest disc concretament, com l'has titulat d'alguna manera, l'EP que has tret? El titules d'alguna manera o les cançons cadascuna... Sí, no, el título del EP se llama Ciclo Polar. I això? Pues para mí este EP maqueta representa una parte como fría y oscura de etapas de mi vida. Y por eso Ciclo Polar. Doncs Ciclo Polar. De Ciclo Polar has dit que hi havia 10 cançons. De les 10 cançons d'on surten? Surten cada una d'una idea concreta o té una idea genèrica del Círculo Polar i dius cada cançó té un tema relacionat amb alguna cosa, o cada tema és un món, és una història? Bueno, para mí cada tema es una historia diferente sobre cosas difíciles que he pasado y sobre cosas que hemos vivido por aquí. En aquests mesos o en els últims anys o coses vitals teves, Sí, no? en toda mi vida. Uh-huh. En toda mi vida.
Supongo que en el tema 1 empezaré cantando de cuando era más niño y en el tema 10 pues sobre la actualidad. O sigui, seria com una història vital, no?, entre tots els temes. Hòstia, interessant això. I a partir d'aquí, doncs, per lo que veig una mica, i al igual que també vam tenir entrevistes amb l'Adri, que el coneixes, i amb el Poco Tacto, i una de les preguntes que sempre li feia que temps de fer música, no?, i que tens, que és obvi que sí, una manera d'expressar-se, però tu amb la música també, no?, et serveix per... Sí, a ver, yo lo que obtengo a través de esto es, aparte de expresarme, pues liberar algo que llevo dentro, que nunca he dicho, que nunca he contado y pues como vomitar algo que necesitaba decir. O sea, sacar ahí todo, sincerarte también en cierta manera, ¿no? Y bueno, hay gente que lo hace escribiendo, otros haciendo un vídeo, otros cantando, pintando, ¿no? Sí, sí. Cada uno en su manera creativa de expresarse, ¿no? Y bueno, otra de las preguntas que teníamos era cómo generabas los vídeos. O sea, a partir de, sí, has hecho el EP, lo has producido junto con el company, y cómo fue los vídeos. Pues yo tengo un amigo de aquí del barrio que se llama... José, que no me salía el nombre, y él viene con su móvil o su cámara y tal, grabamos unas tomas y después por la noche o cuando sea me las pasa y yo en mi casa pues lo edito todo. El José és el Gravy o no? No, Un altre amic. Molt bé, i llavors ell te't grava, t'ho passa i tu després pots editar i la gravació la feu directament amb el so o no? No, o sea, él me graba, yo canto en la cámara y tal, y después ese vídeo lo muteo y pongo la canción por debajo. Ah, vale. Que difícil de fer això o ja ho teniu per la mà els joves a l'hora i artistes? Bueno, al principio difícil, pero ahora ya más fácil. Des de casa es pot fer. Sí, sí, sí. I també una altra de les preguntes era en relació, sobretot hi ha un cliché molt amb el tema del rap, el hip-hop, en temes de lletres relacionades amb la violència, amb el sexisme i tot això. Què n'opines d'això? Si és necessari, no és necessari, hi ha coses que valen, hi ha altres que no, hi ha línies vermelles, com si diguessin de dir, escolta, jo puc expressar-me, però no cal arribar fins aquí. No sé. A ver, yo creo que cada uno es libre de decir lo que piense y lo que siente en ese momento. Y es normal que haya gente que se sienta ofendida con lo que estás diciendo y tal. Y a ver, yo creo que hay ciertas líneas rojas que nunca tendrías que cruzar, pero es eso, es tu manera de vivir la vida, de verla y de escribir. També una de les sempre parlem, o sigui, sobretot els que ja som una mica més vellets, escoltem la música d'una manera, no? Jo, per exemple, ara sí, escolto amb Spotify, però tinc els meus vinils a casa i escolto des del vinil, però m'agradaria també saber com tu l'escoltes, si te la baixes, no te la baixes, quin tipus de música, sobretot com escoltes música, i després entrem en quina música, però com escoltes? Vale, principalmente, normalmente o la descargo o de YouTube o de Spotify, de las plataformas estas, el SoundCloud, cosas así. Sí, o sigui, agafes SoundCloud, et pots descarregar, el tens allà i tens uns arxius on tens la teva música. Sí, sí, sí. I quina música? O sigui, quina música ara t'agrada? L'actualitat, ja sigui de rap o no sigui de rap, o sigui que l'important és ser eclèctic i poder agafar de diferents estils. Bueno, yo escucho un poco de todo, escucho rap, me gusta mucho estopa, el flamenco, el rock también. En mi casa también se escucha mucho la música clásica y la verdad que la música siempre es bienvenida, da igual qué género sea. Bueno, una bona mescla entre la clàssica, el rock i el rap. Després també parlem de la xarxa, parlàvem del 038 abans, al principi de tot, i bueno, sobretot esteu molt acostumats, sobretot en aquest estil, de fer col·laboracions i entre els amics, entre els col·legues, entre MCs que potser no es coneixeu però que es coneixen un altre. I com ho porteu això? Amb qui col·labores? Amb qui t'agrada més col·laborar o amb qui t'agradaria, per exemple?
A ver, yo creo que las colaboraciones las haría siempre con alguien que me guste su música, que yo sienta que lo que está diciendo y que me transmita un buen rollo, sobre todo. I avui ens faràs alguns temes d'aquest EP. També col·laboraràs amb un company, un vell conegut també d'aquí de la Bàscula, que és el Sebas, que està allà darrere. Però diria que vingués un moment aquí, sisplau, i així ens veiem aquí. Sí, i així surt aquí, que després, després cantarà també amb tu i així el presentem. Ara està pujant aquí a l'escenari, al plató de televisió, Bàscula TV. Yo, yo. Què tal, Sebas? Bé? Doncs, com portes la mascareta, pots utilitzar el meu, si vols. Bueno, Sebas, i vosaltres us coneixeu d'abans de cantar, com a veïns, com a amics d'aquí del barri? A ver, Lex y yo nos conocemos y desde un principio siempre había música de por medio. Antes de conocernos, pues cada uno por su lado, pero cuando nos conocimos ya había rap de por medio, había las batallas de gallos, había los freestyles, estaba todo ya de por medio. Clar, i, mira, parlant de freestyle i parlant de batalles de gallos, també una de les preguntes recurrents era que era interessant saber on us trobeu vosaltres més a gust o són escenaris diferents. Tocar o cantar, en aquest cas, en un escenari, o fer-ho al carrer, o les dues coses són vàlides i una cosa complementa l'altra? Sí? A ver, yo creo que en relación a los temas, yo prefiero un escenario y en relación a las batallas de freestyle y tal, prefiero la calle. I tu, Sebas, com ho portes això? A tu t'agraden els dos palos, em sembla, no? Sí, a mí me gustan los dos, pero sí que es cierto, pienso como Lex, a la hora de las canciones, me gusta más encima del escenario, con la gente que canta contigo y todo. Después un free me lo he hecho en la plaza con los colegas, me lo he hecho en el parque, me lo he hecho en un escenario. Hay días que hemos venido a ensayar y hemos acabado tirando frees. O sea, el free en cualquier momento, en cualquier lugar, me parece perfecto. I ara ja, per anar acabant, donat la situació en la que estem, sé que a casa tothom ara hi ha gent que no està creant, però la majoria, doncs, si us agrada el rap, doncs, creu les vostres lletres, us expresseu d'aquesta manera, però també seguiu baixant al carrer, ara que es pot, i de vegades us tireu uns frees i és una manera de relacionar-vos, d'expressar-vos i de cantar. O sigui, seguiu anant a carrer ara mateix, en aquest últim any, perquè aquí al març farà un anyet que estarem mig tancats. Sí, a ver, normalmente que quedamos y bajamos a la plaza o al parque o a cualquier sitio acabamos rapeando entre nosotros. Siempre, siempre. No hay día que no pase. Bueno, pues sí, no? Tu també, no, Sebas? També te bajas i de vegades allà s'ha de pum, treure-ho tot i està allà. Bueno, doncs voleu alguna cosa més, dir alguna cosa més o passem ja al bolo en si? Jo més o menys tot el que tenia preparat doncs ho hem comentat. Agrair-vos que vingueu, que estigueu aquí i que sempre esteu al costat de l'Espai Jove, de la Bàscula, si no és per un bolo, si no és per un roto, un descosío, no? Però sempre estan aquí a l'escenari, a prop de la Bàscula, i a partir del rap doncs, poder fer coses boniques, sobretot tot el que porteu a dintre, poder treure'l aquí, jo crec que per nosaltres és molt important que estigueu. O sigui, gràcies, i ara doncs, anirem a que us tireu uns temes aquí, ben tirats, no? Venga. Bueno, yo también os quería agradecer a vosotros porque siempre nos habéis brindado una oportunidad, nos habéis dejado salas, escenarios, micros y tal, y es algo de agradecer. Doncs moltes gràcies, ahí estem sempre, avui sempre. Vinga, salut! Como dice. ¿Cómo es? Y hemos crecido rápido, balón al primer toque. No vayas a dejar que el recuerdo se seque. Juro que no lo haré, pero no me lo supliques. Que no estoy muerto, que el pecho aún me late. Y parece que era ayer cuando aún éramos peques. Miles de risas encerradas en un parque. Hoy pasamos por delante con la cara de póker, sin dejar que el dolor nos delate. Y hoy vamos a por todas sin tener seguro el bote. Todo nada, buen puerto o a pique. Capitán de mi barco, dejo que mis ratas pequen. Hacen lo que quieren sin tener que dar un porqué. Llena el vaso de esperanza, pero no lo colme. Que el día que se vacíe no habrá nada que me calme. En ese mismo vaso nadaré con
los peces, pero que ofrezcas tu mano para sacarme desde el borde. Juego todas mis cartas, ya no me queda nada. No recordéis lo que jugué, sino cómo lo hice. Le he puesto cara a lo malo, cargando 1000 cruces. Y da igual lo que haga, recordarás lo que no hace. Yo quiero que me recuerde mucho que me quise. Mi mente un mulo carga que no para de dar coce. El de arriba está esperando que le rece. Pero cómo voy a hacerlo si a más tú no te llevaste. Y no haremos las paces, de sobra me conoces. Quieres que me estrese y la historia me la sé. Que no estoy para dar vise. Quien avisa no es traidor, ya te lo avisé. No entiendo lo que dices, si los labios te cosen. Los quiero descosidos aunque con ellos me acuse. Llegados a este punto solo quiero que me besen, aunque sé que solo los usamos para pegarnos voces. He perdido mis ganas y solo las encuentro en base. Una me hablan de reír y otra de rendirse. Acabaré escribiendo sobre la que más se ajuste. Te adaptas y sobrevives o mueres sin adaptarte. Te apuntan las miradas, pon tu mejor pose. Vas a lograr todo lo que quieras pese a quien le pese. Y la cartera vacía, no hace falta que os la uses. Pero inserta otra moneda o es hora de despertarse. Estoy soñando contigo aunque no me apetece. Rastro esa cadena desde que tenía 14. Si me aprecias no quiero que te excuses. La vida dará un final, dudo que sea de los felices. Y no escuches mis letras, quiero que las uses. Si vive en el pasado o en momento de que avances en el futuro, esto pa' que te ralentices. Vívelo hoy, que es todo lo que merece. Y puede que todo esto sea tan solo una fase, pero la vida me ha enseñado 2 lecciones. La gente va a subir sin importar a que pise. Si yo hago una canción corta pa' que la escuches 2 veces, pa' que la escuches 2 veces. Si hago una canción corta pa' que la escuches 2 veces, pa' que la escuches 2 veces. Si hago una canción corta pa' que la escuches 2 veces, Díselo, díselo. Como cuando éramos niños, jugando en la cancha de baloncesto. ¿Cómo? ¿Cómo dice? Quiero volver a jugar en esa cancha donde íbamos siempre para estrenar la bamba. Y nos daba igual el tener que mancharlas. Suelas de gata nos respaldan. Cuando llenábamos toda la grada con faldas, con la cami puesta, dispuesta a sudarla. Y éramos buenos sin tener que encestarla. Nos salía de la mano y nos volvíamos de espalda. O esa charla y también los piques. El tener una final casi todos los fines. Ahora son recuerdos, lo viste. Y los recuerdos son solo eso y todo termina por irse. Y hoy me llena reírme con todo lo de antes. Bajar con mi gente, sentarme en el parque, jugar en la calle, el entrenar hasta tarde, hasta las tantas para ver quién la tenía más grande. Quiero volver a jugar en esa cancha donde íbamos siempre para estrenar la bamba. Y nos daba igual el tener que mancharlas. Suelas de gata nos respaldan. Cuando llegábamos al partido en chancla, calentando siempre parecíamos una banda. Y ya lo saben niños, todos bulldogs siempre ladran. Ya sea en la pista o sentados en la banca. No se fue pero a mí no me engaña. Aunque lleve otro número el tuyo me acompaña. Gracias entrenador por las charlas, las broncas, la voz ronca por siempre querer gritar más. Y la subida de ego cuando el bueno te marca. Defender duro, sacar otra falta. Tiro en la bocina, jugada ensayada. Ir de cara porque sabes que tu equipo te respalda. Quiero volver a jugar en esa cancha donde íbamos siempre para estrenar la bamba. Y nos daba igual el tener que mancharla. Suelas de gata nos respaldan. Cuando llegábamos al partido en chancla, calentando siempre parecíamos una banda. Ya lo saben niños, todos bulldogs siempre ladran. Ya sea en la pista o sentados en la banca. O sentados en la banca. O sentados en la banca. Quiero volver a jugar en esa cancha. Tócame las palmas. ¿Cómo?
que te quedes justo cuando te marcha. Aunque llegados a este punto hará como que no me escucha. Intentaré pararte cuando el coche ya esté en marcha. Mis labios sellados y mis ojos no mienten nunca. Y he aprendido que aquí todo cambia. Lo haces por ti mismo, lo harán otros. Aunque si no miro cuando vuelas es por miedo a que te caiga. Y que si no quieres quedarte yo ya no querré que vuelva. No sé por qué será, pero las palabras me bailan. Mi cabeza y yo ya le hemos dado mucha vuelta. La falda como los cubatas por igual se carga. Y olvidado por qué lo hago y recordarlo ahora me cuesta. Y apuesta por mí si es lo que te sacia. Y no quiero quejas si el dinero desperdicia. Porque nadie sabe si tendremos ganancia. Y cuando mate la distancia sabré con quién dividirla. Tienes que vivirla para poder contarla. Y hablo de la vida llena de golpes de suerte. Los que evitan vivirla tienen que inventarla. Yo he vivido bastante como pa' que me la cuente. Porque a buen entendedor pocas palabras bastan. Y a día de hoy mis oídos no se venden. Con tanta mentira las verdades se desgastan. Cosas como esta convierten el lunes un viernes. Que hay muy poco Scooby pa' tanto fantasma. Me lo repito mientras en su mirada llueve. Las lágrimas cayendo mientras la lluvia amaina. Te obligaré a levantarte y que la cara te seque. Si te faltan ganas yo saldré a buscarla. No preguntes por qué si ya lo saben mis nenes. Cosas que se responden sin tener que preguntarlas. Y si intentas preguntarme te diré pa' todo me tiene. Me conozco ni yo pero tócame las palmas. Quiero ver cómo mis niños se divierten. Me he propuesto soñar y sigo sin poner la alarma. Porque quiero que sus labios sean lo único que no me conozco ni yo, pero tócame la palma. Quiero ver cómo mis niños se divierten. Me he propuesto soñar y sigo sin poner la alarma. Porque quiero que sus labios sean lo único que despierten. No me conozco ni yo, pero tócame la palma. Quiero ver cómo mis niños se divierten. Me he propuesto soñar y sigo sin poner la alarma. Porque quiero que sus labios sean lo único que despierten. 038 y quiero que sus labios sean lo único que despierte. Quiero que sus labios. Durísimo. ¿Cómo? Yo, Dale duro. 038, papi. Ay, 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 ay. Ah. En el barrio aprendes a compartirlo. Si hay un cacho pan vamos a dividirlo. Que esta vida es trabajo duro hasta estamparte con el muro y poder partirlo. El odio no ha aprendido a controlarlo. Y todo lo que no digo es porque lo guardo. Es porque lo guardo y fijo una sonrisa de tu agrado. Que sé que tampoco es de tu agrado. Y mientras sube el alcohol bajan ya los grados. Digo que estoy bien, no soy quien va a preocuparlo. Y mientras me abraza me dice para todo hermano. Para todo hermano, para todo hermano. Para todo. Para todo. No hay nada más importante que mi hermana y su corazón gigante. Y si le haces daño yo te llevo por delante. Que nadie jode tu sonrisa, que eso vale 1000 diamantes. Y al que te haga daño me lo llevo por delante. Te lo juro. Yo, 038 pintado en tu muro. Esta más suave, ¿no? Quiero money, ¿No? quiero money. ¿Para qué? Para salir de los problemas, papi. De los problemas. No. Para salir de los problemas. Yo. No. Lucas. Quiero
money para salir de los problemas. Hablarlo con mi mami que ella ya no tema. Llamar a mi daddy cuando el dinero lleva. Y acabar en el Javi en una buena cena. No me gusta el cine y me montas una cena. Niño, no te vale más la pena. El amor por la calle, eso hizo nuestra escuela. Y de libro utilizo las frases de mi abuela. Estoy perdiendo el juicio y me duelen las dos muelas. Estoy viviendo más de media vida con secuelas. En mi barrio el que no corre es porque vuela. Hasta que cazan al pájaro y acaban la cazuela. Quiero creer en Dios, hablarte ya del cielo, pero yo no puedo, se llevó a mi abuelo. Hago temas en lo más real que tengo y esto es más puro que sacarte rojo el pañuelo. Lo más puro que tengo. Esto es lo más puro. Dejar mi nombre marcado como el zorro, Quiero escucharte y no hacerme más el sordo. Que todos mis niños estén a bordo. Quiero ser como Nazario para salir del barrio y regresar a él estando ya más gordo. Quiero que por las noches descanse mi padre. Que mi madre no tenga de qué preocuparse. Ver a mi hermano y poder abrazarle y a mi hermana como la nueva reina de Londres. No quiero asumir más el riesgo de mirarme en el espejo y haber cambiado tanto. Me miro a los ojos pero yo ya no me encuentro. Solo veo mis ojeras porque ya no duermo. Quiero dejar de asumir ese riesgo de mirarme en el espejo y haber cambiado tanto. Me miro a los ojos pero yo ya no me encuentro. Pero yo ya no me encuentro. Pero no me encuentro. Pero no me encuentro. Pero no me encuentro. Quiero volver a esas noches que todos celebramos. Que estén bien todos ya mis niños. Quiero que no me suban tanto ya los gramos. Y quiero dejar de perder tantos kilos. Quiero volver a confiar en mis amigos. Que no me la den por la espalda como hizo Figo. En este tema suena un quiero ya repetitivo. Porque es todo lo que quiero pero no consigo. Pero no consigo. Back to the basics. Yo. ¿Cómo? See niggas smile up in your face and stick a knife in your back. Yo. Tengo a colegas que se están quedando en trance, pero ellos saben que siempre tendrán mi hombro. Tranquila mamá, haré de muy buen hombre, ya toca brillar coño. Venimos de la sombra, vivo rodeado de ratas. Aquí no huele a agua millón, huele a cloaca. No paro hasta ver 038 en el mapa, aunque no soy el que más destaca. Escapas de la rutina ya cabrón. Y eso es lo que intento cuando hago una canción. Pero últimamente escribo sin tener inspiración. Que parezca un submarino porque lo hago de presión. Esto es alegría, te parece depresión. Y solo tengo una sonrisa jodiéndome el riñón. Busco la opción de dejar de hacer para hacer planes de millón. Busco la opción. Esto es por mi hermana y su enorme corazón. Por mi abuela, por cuidarme incluso en lo peor. No para el colega que parece una prisión. La confianza se paga, confianza con traición. Confianza con traición. Y esto es por mi hermana y su enorme corazón. Hey yo. Tú lo sabes, papi. Esto es por mi hermana y su enorme corazón. Por mi abuela, por cuidarme incluso lo peor. No para el colega que parece una prisión. La confianza se paga, confianza o con traición. Estoy de vuelta en esta mierda. Ya tú sabes, ya tú sabes.